Bonjour, je me présente, je m'appelle Liu Fangyuan, étudiante en troisième année à l'Université Jiaotong de Xi'an. Depuis septembre de l'année dernière, je fais mes études à l'Université de La Rochelle comme étudiante en échange pendant 10 mois. Au cours de cette période, j'ai bien profité de ma vie à La Rochelle, en France et même en Europe. J'aime bien lire, voyager et je suis vraiment amatrice de bonne cuisine. Depuis le début de mes études de français, il y a 3 ans, je suis totalement tombée amoureuse de cette langue. C'est dans l'espoir d'améliorer mon niveau de français, de connaître plus de monde et d'ouvrir des horizons que je participe à ce concours. Aujourd'hui, je voudrais partager avec vous un poème par Victor Hugo qui s'appelle 1er mai, sélectionné de son recueil Les Contemplations. Quelle est notre impression pour Victor Hugo, dramaturge, romancier, critique? Il est certes un auteur d'une stature incomparable et inégalée. Il est aussi un poète majeur d'une stature, un poète majeur du 19e siècle. Sur le plan personnel, sa vie est marquée par la fatalité. Elle est en effet ponctuée par de nombreux drames familiaux, puisqu'il survit à la plupart de ses enfants, mais mis à part sa fille Adèle, qui est frappée par la folie, ainsi qu'à sa femme et ses maîtresses. Les Contemplations est un recueil du souvenir, de l'amour, de la joie, mais aussi de la mort, du deuil et même d'une certaine foi mystique. Le souvenir, surtout, il prend une place prépondérante puisque Hugo y expérimente le genre de l'autobiographie versifiée. Ce recueil est également un hommage à sa fille Léopoldine qui est morte noyée dans la Seine. Ce livre s'organise en 2 parties, respectivement intitulées « Autrefois » et « Aujourd'hui », comprenant chacune 3 chapitres. Et moi, aujourd'hui, j'ai choisi un poème de la première partie. C'est un poème que j'aime bien et je vais le lire maintenant. Allez. Okay. 1er mai par Victor Hugo. Tout conjugue le verbe aimer. Voici les roses. Je ne suis pas en train de parler d'autre chose. 1er mai, l'amour gai, triste, brûlant, jaloux, fait soupirer les bois, les nids, les fleurs, les loups. L'arbre rouget, l'autre donne, écrit une devise. La redit pour son compte et croit qu'il l'improvise. Les vieux entrent pensifs, dont rit le jet moqueur, clignent leurs gros sourcils et font la bouche en cœur. L'atmosphère, embaumée et tendre, semble pleine de déclarations qu'au printemps fait la plaine, et que l'herbe amoureuse adresse au ciel charmant. À chaque pas du jour dans le bleu firmament, la campagne éperdue est toujours plus éprise. Prodigue les senteurs et dans la tiède brise, envoie à renouveau ses baisers odorants. Tous ces bouquets, azur, carmin, pourpre, safran, dont la laine s'envole en murmurant « Je t'aime ». Sur le ravin, l'étang, le pré, le sillon même, font des taches partout de toutes les couleurs. Et, donnant les parfums, elle a gardé les fleurs, comme si ces soupirs et ces tendres missives, au mois de mai qui rit dans les branches lascives, et tous les pieds doux de son amour bavard, avaient laissé leurs traces aux pages du buvard. Les oiseaux dans le bois, morts voix étouffée, chantent des triolets et des rondeaux au fait. Tout semble confier à l'ombre un doux secret. Tout aime et tout la voix à voix basse. On dirait qu'au nord, au sud brûlant, au couchant à l'aurore, l'ail en fleurs, le lierre et la sorgue sourds sonores, les monts, les champs, les lacs et les chênes mouvants. Répète un quatrain fait par les 4 vents. Merci.